Hai, G-Man Lovers. Hasoru malu fali ho ami, BNF Acoustic. Ha'u Freddy ho ha'u-nia kolega. I ha'u Betinho. Hakarak hato'o ami-nia votos de parabéns ba G-Man ne'ebé mak halo aniversáriu ba dala neen. Esperansa ba oin. Esperansa ba oin, hanesan, brother? Esperansa ba oin, G-Man sei sai furak liután i susesu liután, la'ós lori Timor ba oin de'it maibé lori Timor ba mundu. I mós, keta haluha asiste ami-nia performance iha G-Man TV ne'ebé mak halo aniversáriu ba dala neen. G-Man TV, lori Timor ba mundu. Hi, G-Man Lovers, ha'u Ofélia. Hakarak hato'o parabéns ba G-Man TV ne'ebé mak halo tinan ba dala neen. Espera katak G-Man TV sai nafatin média ne'ebé inspirasaun ba iha mundu no iha Timor. Fó sai programa-programa ne'ebé perfeitu ba iha ita-nia telespetadór sira, no ikus sai nafatin média ne'ebé númeru 1 iha Timor-Leste. Keta haluha asiste ha'u-nia perform iha G-Man aniversáriu iha dia 15 de junho. G-Man TV, lori Timor ba mundu. Hai, G-Man Lovers, ami husi grupu Fundasaun Kulturál Ejeval hakarak hato'o ami-nia votos parabéns ba G-Man TV ne'ebé halo aniversáriu ba dala neen. Espera katak aniversáriu ida-ne'e bele lori G-Man TV susesu ba nafatin. Ikus liu, keta haluha asiste ami-nia performance iha aniversáriu G-Man TV ba dala neen. G-Man TV, lori Timor ba mundu. Hai, ami husi banda Dumbledore. Hakarak hato'o ami-nia parabéns ba G-Man TV ne'ebé mak selebra nia aniversáriu ba dala neen. Espera katak G-Man TV bele susesu liután iha kualkér programa. Keta haluha asiste ami iha aniversáriu G-Man TV nian ba dala neen, iha dia 15 de junho de 2023. G-Man, lori Timor ba mundu. Ha'u-nia naran Fernando Sávio, ha'u estilista timoroan. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia votos parabéns ba G-Man TV ba dala neen. Espera katak G-Man TV bele hala'o nafatin kobertura ne'ebé konkretus, faktus ne'ebé korretu, hodi hato'o informasaun ne'ebé di'ak ba públiku. I ha'u-nia dezeju tomak katak G-Man TV bele promove nafatin juventude nia talentu iha área barbarak, iha área arte, área fashion, no juventude ne'ebé halo nia kriatividade barak atu promove hanesan tuir G-Man nia moto katak lori Timor ba mundu.